Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Mo bee innde mum e yettoore mum, kala ka tolore haray ka laalagal aduna haray mi salmini on, mi lanndike so tawi jam e kisiyee no tuuɗi e hoore mooɗon. Menen ga, alhamdulillah, tout va bien. Bon les amis, je suis là aujourd'hui pour juste vous rappeler, il y a le méga, méga concert de Habib Fatako le week-end prochain, le 2 septembre, à côté de Brescia, sur la rue Victor Emmanuel numéro 20. Donc, haray ko darnen ɗo ko anndintingol tun bolonda denndaangal Guinéen, jeunesse, mawɓe e paykoy, kala wontirɓe senngo diaspora italien ɗo, wontirɓe senngo Europe on ɗo, kala kadi faalaaɓe non kadi déplaçaade kadi ara de, haray tout le monde sont les bienvenus. Donc, en plus de ça kadi, ber ko mi faami kon haray Général Malkise en no ton, et plein, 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 plein d'autres influenceurs, artistes, voilà, haray ɗon habba, donc à ne pas rater. Surtout à ne pas rater ce 2 septembre à Brescia, rue Victor Emmanuel numéro 2, donc le concert de Habib Fatako pour toute la communauté guinéenne, pour toute la communauté africaine. Haray, on vous attend massivement. Donc, comme vous voyez, le rentrée, naatugol ngol, c'est juste que 25 euros. Absolument, vraiment, ɗum ɗo ko gratuit laaɓuɗo ni. Bon, je peux pas, bon, je n'ose pas de dire, bien sûr, parce que fow no anndi mo bee kañum anndi on économiquement on. Mais concert wa artiste wa Habib Fatako en rentrée 25 euros. Chacun peut vraiment se le permettre. Na ko satti haa ton. Et du coup, haray rentrée on ko 25 euros. Kala faalaaɓe prenirde wano ɗon ƴettugol wano, par exemple, tabal, wano ɗon yara ko faalaaɓe wonno wonde koye mum kañum e partenaire mum. Numéro ji ɗi no ley ɗon, on nodday haray Ethnie Sans Frontières, en particulier wonɓe organisé ɓen, hara ɓe waaway on no prenatande taabe mon ɗen, hara so ari on waaway wonde ka woni. Kadi non kadi hara kala ɓe faalaaka prendre taabe ɗen, aray ɓe fii amugol pooɗa on maama yaa on, hara ka faarondira kañum e série mum ɓen, haray kadi espace no woodi ka fije jale ka amen. Voilà, donc haray tout est en ordre pour un méga, méga concert historique. Haray Habib Fatako vous donne rendez-vous ce samedi 2 septembre, ɗum à côté du Brescia, Italie, haray sur la rue Victor Emmanuel numéro 20. Min haray lan ton, an non haray hiɗa ton. On se donne rendez-vous chez Habib Fatako. Awa, en pooɗoyay mawɓe ɓen, maama sorooɓe ɓen, Seku Ba Fatako en, haa addiren ka Habib en. Awa, musique on, ko fii men on fow, en tant que jeunesse, on y va. Hiɗa ton, min hilan ton. On se donne rendez-vous ce 2 septembre à côté du Brescia avec Ethnie Sans Frontières pour le méga concert de Habib Fatako. À bientôt.